Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV, bia kä mal. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 7 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Go̱o̱rɛ jɛn wä banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ nyuak kɛɛl. Rik tin kɔn ti lat kɛ ro̱diɛn rɛy dhuaaran kɔn it kɔn ti la Nuɛri. Dɛr gua ɛn ɣöö dee kɔn ti ti cieŋ ti bɛc bɛc ti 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 lat kɛ rot ti dee kɔn kɛ liŋ kä dee kɔn kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tuɔɔk kɛ di. Banɛ mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ŋäc jɛ, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee cuɔ̱ŋ kɛ channel kɛɛl. Ɛnɔ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä dɔ̱ŋ kɛn ben kä jɛn channel ɛmɛ la Nuer TV, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dɛr pi̱i̱th dɛr wä nhiam. Jɔw banɛ lat kiɛ lɛr banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ mɛn go̱o̱rɛ ni ɣöö dee kɔn nyuak kɛɛl, okay. Go̱o̱rɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, dee kɔn ti ti dee kɔn kɛ liŋ. Jɔw banɛ nyuak kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Jɔw ɛn go̱o̱r liɛŋ ɛn walɛ mi ruac kɔnɛ. Kɛ jɛn cäŋ kä 7 mɛ pay 6 mɛ mi ti kɔn thi̱nɛ kä jɛn ruɔ̱n 2025. Ɛnɔnɔ. Mɛn banɛ ŋa̱c kɛ nhiam la kumɛ Kiir Mayardit. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ state of emergency cɛ jɛ rialikä. Ala ɣöö bɛ dec mi di̱i̱t bɛ jɛ naŋ rɛy wec kä Warrap kɛnɛ Unity State. Diɛw jɛ kɔn diaal, we are aware of that, ŋäc kɔn mi daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔ. Duno kɛ kɔr gua̱th i̱ pay kɔn liŋ pan, kɛn kɔn ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn nɛy ba dec ba jɛ naŋ ɔ. Kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ ci kɔn ŋa̱c jɛn ɣöö ca state of emergency ca jɛ la̱t, kä ca wecdan Mayom ki Unity State ca jɛ involve, ca jɛ la̱t thi̱n. Kä nɛy ti kɔn ti nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ tin kɔn ti la ja̱a̱ŋ Gogrial kɛnɛ Tonj. Ɛ kɛnɛ ti kɔn tin ti kɛ riɛk. Ɛ kɛnɛ ti kɔn ti na̱k kɛ ro̱diɛn. Ɛ kɛnɛ ti kɔn ti wa da̱a̱k ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɔw mi cä liŋ already kä report mi ci kɛnɛ thop. Ci kɛ lat ɛn ɣöö ca kam in ca jɛ lat, ɛnɔ, kä duɔ̱ɔ̱pdan lat kɛnɛ jɛ, cikɛ kam in thuŋ lat. I̱ kɛn cikɛ dual kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca kɛ da̱a̱k kɛ jɛ kɛ helicopter, ɛnɔ, kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɛn ko̱ri kɛnɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Nɛmɛ ci jɛn lat kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn go̱o̱rɛ lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ta̱a̱dan ɛn ci kum Kiir Mayardit cɛ dec mi di̱t cɛ jɛ rialikä kɛ jɛ, mɛn da̱a̱n naŋ kɛ rɛy wec kä Unity State, jɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee lar nɔnɔ kɛ jɛ. Ɛn dec da̱a̱n ca naŋ ɛn tämɛ mɛn ruac kɔnɛ, kiɛ mɛn wëë rɛy wec kä Unity State, lat kɛn ɛn ɣöö wëë kä Warrap, jiɛn ɛ kä Warrap, bɛ wä kä Unity State, jɛn ta̱a̱dan ɛn ŋäc kɔnɛ jɛ. Kɛn dec da̱a̱n ɛn wëë ɛ dec ɛn la SSPDF, dec ja̱a̱ni, ɛnɔnɔ, kɛnɛ polisni, wä kɛ bä, ŋäc kɔn polisni ja̱a̱ni, wänɛ kä ja̱a̱ŋ tin kɔn ti lät kä national security, kɛnɛ diaal a ti kɛnɛ ti naŋ kɛ rɛy wec kä Unity State. So mɛn bia ŋa̱c, la gua̱a̱th da̱a̱n wä kɛ thi̱n, gua̱a̱th da̱a̱n ja̱c kɛnɛ. Ci dhɔr ja̱a̱n, dhɔr ja̱a̱n thilɛ mi cuali ko̱r mi te thi̱n. Duŋdiɛn, ɛ mi dee kɛn ɛ lat, cɛ mi lat kɛn ɛn tämɛ ni ɣöö ca mal ca jɛ lat ti ci mal guakä kɛ. Okay? Banɛ mɛ lat kɔn ɣöö, ɛn dee ji̱ di̱i̱t ɛmɛ mi naŋ kɛ mɛ, wa ja̱c ni ɛ gua̱a̱th ɛndiɛn. Ci Warrap, ɛ kɔn cɛ confuse, ɛ kɔn wi̱dan cɛ gɛy, ɛn ɣöö bi raan bɛ lar ɛ dee jɛ mɛ naŋ kɛn jɛ kä ŋa̱t ɛ kä Warrap, ɛn ɣöö wëë no̱o̱ŋ ni mal, thil mal mɔ kɛn ɛ no̱o̱ŋ. I have to break it down to you this way, okay? Mɛ nhiam. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö mëëdan cikɛ dee diaal ikɛn kɛ direct kä Nasir. Ŋäc kɔn mëëdan i̱ tuɔɔk. Nasir ca dee kɛɛliw ni ca jɛ naŋ wi̱ni mi. Okay? Ci kɔn ŋa̱c. Bäkɛ kɔn kɛ riet nhiali. Mëë kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn ci naar woc kä Nasir. Kɛn ɛ Wulaŋ. You know, ci kɛn kɛ mɛn buri biey. Right now ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn Nuɛr kɛ kɔn weak. Thilɛ kɔn power at this moment. So ci kɛn nyɔk ɛ jiɛɛn nyɔk, ci kɛn dee ni nyɔk ɛ naŋ nyɔk, ci kɛn wecdan Pangak, ni Pangak kɛn Old Pangak, ci kɛn nyɔk ɛ mi bok kɛnɛ kɛ dey. So ci kɛn dee kɛɛliw ci kɛn ɛ naŋ kä gua̱thädiɛn, ci kɛn naŋ kä Pangak. Ti̱ti̱ kɛ di jɔc. Ɛ nyɔk diɛw jɛ canɛ Sam Remos ci kɔn kɛ liŋ kiɛ ti kɔn liŋ kɛ kui̱ Loŋ Cuk. Loŋ Cuk mëëdan ɛ jɛn wec ɛ bok kɛ kɛnɛ Nasir. Ɛnɔ kɛ incendiary weapon. Ala kɛm kɔlidan ɛ ca Nuɛr bok kɛ jɛ. So ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn ɛ go̱r nɔ kɛn wi̱i̱ Nuɛr tɔ̱ bi kɛn kɛ bok. Ɛ tɛm mi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn dec kɛɛliw ci kɛn naŋ kä Pangak, kä ci kɛn dec ci kɛn naŋ kä Nasir. Ci kɛn dec dɔ̱diɛn rɛp ci kɛn ɛ nyɔk rialikä ɛn dec ɛmɛ mi kui̱ ɛn ɛ nɛn ɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɛ naŋ kɛ jɛ rɛy wec kä Unity State. Thilɛ rɛydɛ kac. Go̱rɛ jɛ Nuɛr ci kɔn ran bi kac kac ɛn ɣöö ŋu tuɔɔkɛ. Dec ɛmɛ ɛ direct to Unity State kä Mayom. Ŋäc kɔn, guäth kɔn diaal in kɔn ti kɔn thi̱n kɔn Nuɛri, counties ni tin ca lat ti kɔn kɛ counties ni, kiɛ dhor, kiɛ wi̱i̱ da̱ŋ bärɔw, wi̱i̱ da̱ŋ bärɔw wakɛ wi̱i̱ ti gɔw, wi̱i̱ da̱ŋ bäŋuan wakɛ wi̱i̱ ti jiäk. Te ti Nasir thi̱n, te ti Wulaŋ thi̱n, te ti Loŋ Cuk thi̱n, ti ti Fangak thi̱n, ti ti puɔ̱ny ni Unity State tëë thi̱n. Wa guäth ɛ kɔn tin bum ni kɛ rɛy Nuääri, kɛn guäth ɛ kɔn tin ba target ɛ Kiir Mayardit. Bɛ jɛn lo̱ŋ kɔn nɛy ti ci kɛn diɛɛr. Ca nɛy lat many time, ɛn ɣöö nɛmɛ ci kɛn diɛɛr thi̱n. Whether nɛ kɛn kɔn, nɛ kɛn gaat kɔn, nɛ kɛn mani kɔn, they don't care. Cir mi la wi̱i̱ rɛy ruɔ̱p believe you, nɛ kɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛr Kiir ɛ jɛ. Nɛy ti kɔn tin go̱o̱r ɔ di niɛn kɛ Nuääri tin kɔn tin ca blindfold. Nɛy ti kɔn tin ci diɛɛr kɛ ɣöö Nuääri jek kɛn tëkɛ bɛ ji̱di. Kä kɛn tɔ̱ kɛn ti kɛn kɛ power, run ɛ kɛn Nuääri bi nɛ jakä ɣöö bikɛ nɛ kuany, all this thing, ci kɛn lɛt. Nuääri go̱o̱r kɔn ɛ ba raan jiec, bi kɔn nyɔk kɛ mi, jiec kɔn rutdan kɛ ɣöö dee kɔn raan kɛp la kɛl. Mi te ci kɔn raan kɛp bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä banɛ ka̱pdan kɛ rutdan la kɛl banɛ jɛ tok kɛ lo̱kdan kɛ nɛy kɔn la kua̱rɛ kɔn ca kɔn betray tin ca kɔn lat jiäk tin ca kɔn nɔk. Tin pal kɛ kɔn lia̱a̱ ni ciaŋ kɛ wär kɛnɛ cäŋ. Nɛy ti ti kɛn nɛy ti kɔn tin banɛ tok kä kɛ kɛ ɣöö bɛ kul tekɛ duɔ̱ɔ̱m bi kɔn mal jiäk kɛ jɛ. Mi te ci kɔn tok. Thilɛ kɔn way out. Bi gatdɛ jiɛn rɛy Nuääri. Ŋa̱ckɛ ni ɣöö gatdɛ mɛ ram mi, gatdɛ mɛ ram mi gɔaa dee Nuääri derɛ kɛ luäk bɛ kɔn nyɔk betray nyɔk. Kɛ ɣöö la kɔn a guic run bi raan wä kä mëëdan ŋa̱kɛ ni mëë cɛ mi jiäk mi lɛl kä kɛn yɛn a go̱r nɔ bia jɛ duäc kiɛ bia gak jɛ. So we mean that ca ŋun nɔmɔ ca culture kä kɔn nɔmɔ. Kɛ ɣöö mi jiäk mi la lat kɛ bia pɛlɛ kä bɛ nyɔk tuɔɔk bia pɛl ɛ culture already kä yɛ. So ŋa̱thɛ jɛn nɔmɔni. So jɔw mɛ jɔw mi go̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛl ɛn banɛ nyɔk jiäk kä lɛr rɔ̱diɛn go̱r lɛr rɔ̱diɛn banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɔrɛ ɛn ɔ banɛ ruac kɛ kui̱ Bol Mel, kɛ ta̱a̱dan ɛn ca lat kɛ jɛ Bol Mel. Ɛn ɔ cɛ dee mɛn ɛ kuäärɛ wec kä South Sudan. Banɛ jɛ liŋ kä lɛr ɛn bee mɛn dɔ̱diɛn bia ŋa̱c Bol Mel ɛ jɛ ramdan ɛ näk kɔn. Jɔw wun cɛ lat go̱o̱r jɛ bɛ nyuak a yɛ kä lɛr bee kä jɛn lɛr diɛn banɛ ji̱ kä kɛ kɔrɛ cu jɛ peru jɛn ɔ ji̱n, bi lɛr bee bi jɛ guɔ̱ɔ̱r. We're straight to the next report dan bi ben, kä wä bi mɛn dan lɛr rɔɔdɛ bi liŋ kɛ kui̱ Bol Mel. Banɛ cuɔ̱ŋ gua̱th mɛ bia te mal.